Bonjour, je vous présente le premier recueil que j'ai fait, Chemin d'amour. Et je vais vous lire quelques poésies de ce recueil dès maintenant. Voilà, je vais commencer par Frisonnement d'ailes, qui a été écrit en 2016. Frisonnement d'ailes. Le silence n'est pas une absence. Il reflète ma tristesse latente. Tes mots me touchent, moi d'habitude si farouche. Il est des plaies que seul le temps efface, comme la vague qui sur le sable repasse et fait disparaître un cœur à la surface, sans en laisser la moindre trace. Le temps me bouscule, moi qui voudrais qu'il coule, moi qui voudrais le prendre, l'étirer à volonté, l'envahir, le retenir, le garder un temps. Je veux encore sauter, courir, rire, aimer, aimer et rire, aimer encore. Entendre des mots bleus comme un frissonnement d'ailes qui doucement me frôlent et viennent se poser là tout près, sur mon épaule. Odilia, janvier 2016. Alors, voici une deuxième lecture de mon poème, d'un poème de mon recueil Chemin d'amour, écrit en 2017, avec des poésies de 2015, 2016 et 2017. Aujourd'hui, Renaissance. De solitude en solitude, à chaque fois que tu t'en vas, moi j'ai gardé cette habitude de cacher mes larmes au fond de moi. De jour en jour, d'heure en heure, dans chaque rue où tu m'échappes, ne cesse de se casser mon cœur, quand dans ma tête ta voix frappe. Et d'habitude en habitude, nos corps se mêlent sans impatience. Mon corps est lourd de lassitude, mon cœur se mure dans le silence. Quand tu es là, à chaque fois tu t'enfermes dans ta souffrance. J'ai tant lutté, rien que pour toi, j'ai tant donné pour ta défense. Les lendemains, tu peux t'enfuir, je ne ressens plus la souffrance. Tu m'as laissé, c'est bien le pire, tu m'as laissé l'indifférence. Aujourd'hui, de jour en jour, d'heure en heure, face au vide de ton absence, je ne ressens plus vraiment la peur. Cette fois, mon cœur a choisi. Il a choisi la chance. Depuis, je t'ai laissé, c'est vrai, pour un jour t'oublier, et je n'ai aucun regret. Après quelques années à guérir de ton absence, je sentirai en moi enfin fleurir ma chance. Je pourrais m'envoler très loin, bien loin de toi, vivre ma renaissance. Désir café. C'est aussi un poème de Chemin d'amour et que j'ai l'honneur de vous lire aujourd'hui. Viens, j'ai une envie soudaine, et si l'on se préparait pour nous deux un bon café, plus qu'un café, une aubaine pour te garder à mes côtés. D'aussi loin qu'il m'en souvienne, notre amour était couleur café, noir, serré, le plus souvent corsé, quand pris d'un désir brûlant, enfin tu me faisais tienne. Viens, de nos ébats, nos corps se souviennent encore. Il suffira de nous laisser aller, portés par le désir, l'un et l'autre serrés. Sans heurts, tu verras, je me ferai à nouveau tienne. Viens me faire je t'aime, viens, avant que le froid nous prenne. Odilia. Papillon blanc. Les chemins d'amour. Elle marchait légère par les chemins de pierre, son corps quittait la terre. Seule, Pauline, à peine une gamine, de longues jambes fines, courait par les collines. Des cheveux blonds dorés, tels des ailes déployées par un si bel été. Pauline, sûrement, suivait tout en chantant un beau papillon blanc. Lèvres rouges pêchées. Je voudrais être un oiseau, je me ferais colombe. Tu pourrais être un arbre, aux branches comme de longs bras, je viendrais m'y poser. La douce colombe retrouve enfin la paix. Un chêne tu serais, les pieds dans la terre, bien plantés, bravant les vents glacés. De te voir téméraire, moi je serais fière. L'arbre n'a pas bougé, sa belle colombe peut bien dormir en paix.
Je voudrais être un arbre, je me ferais pommier. Tu pourrais être un homme, je me ferais alors pomme rouge baiser. L'homme a-t-il mordu dans la pomme du pommier? Je vais suivre par un autre poème du chemin d'amour, c'est Si j'osais. Si j'osais. Sur ta bouche vermeille, inondée de soleil, je déposerais un baiser, jolie fleur de péché. Ah, si le vent dans les blés voulait bien te souffler. Viens plus près, mignonne. Mignonne, viens plus près. Je l'ai écrit en 82 et je l'ai repris en 2016, parce que quand je l'ai écrit en 82, c'était à Grenoble et j'étais très jeune. Voilà. Mon beau jardin privé. Pour vous, aujourd'hui, de chemin d'amour. Mon beau jardin privé. Une légère torpeur ne me lâche plus depuis le saut du lit, et je n'en ai pas peur. Les rayons du soleil filent à travers les volets. Je n'ai plus qu'un sommeil. Je n'ai plus rien à rêver. La lumière en longs raies gicle dans mes yeux. Je suis bien. Le temps est merveilleux. Je secoue la poussière posée au bord de mes paupières. Dans le jardin public, tout à côté, aucun rire d'enfant. Sur les vieux bancs de bois, nul amoureux. Je n'en vois pas. Sûrement sont-ils tous partis au bord de la mer, profiter du beau temps avec ce soleil vraiment providentiel avant le grand hiver. J'aime le jardin public quand il est déserté. Ça alors il devient mon beau jardin privé. Dans le jardin public, tout le monde est heureux. C'est un lieu dit magique pour les jeunes, pour les vieux. J'aime à m'y promener, le traverser à petite enjambée. C'est un instant précieux où tout semble d'un coup s'arrêter. Le temps, furtif, passager de nos vies agités. Les gens qui se mettent heureux tous à parler entre eux. Les amoureux cachés dans les bosquets et leurs premiers baisers. Les enfants et leurs éclats de rire qui résonnent dans les travées. J'aime sa fontaine brillante au beau milieu planté, ses arbres centenaires, ses vieux bancs au bois usé. Il est un endroit tout près de chez moi où il fait bon méditer. C'est un jardin public, c'est un jardin privé. C'est un endroit parfait, car tout de lui me semble familier. Odilia.